Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Kan hram thawknak keimah nih thlacamnak ka ngeih ta lai. Thlacam hna usih. A thiang, a thiang, a thiang tukmi ka Pa na min thiang thangṭhat um ko seh. Ka Pa na cungah kan i lawm tuk chun tlak kan nunnak, ka Pa na kan kil na kan ven i tuzan zong nangmah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a hruai i damnak a petu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Nangmah thangṭhatnak le biaknak kan ot cang lai. Bawipa Thiang Thlarau kan lakah khuaruahhar rian ṭuan law tuzan ah Bawipa bia hmang in rak kan cawm law hla hmang in Bawipa rak kan cawm law minung tampi hna nih hlawknak kan hmuh i luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah na zaangfahnak kan in hal. Tuzan ah nunnak dihlak sining dihlak in nangmah an fuh an pen i an kawl i an thangṭhattu hna cungah luatnak Thiang Thlarau phan ko seh. Na kan hruaimi cungah lawmhbia kan chim i kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut thiang cungah chaan in Jesuh Khrih min thla ka cam Pathian. Amen. Bawipa thangṭhatnak kan ngei hna lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai ka thlentu a si caah. I. Bawipa thangṭhat in hla ka sa ka tlantu a si caah ka tlantu a si caah hla in ka sak lai a ka dawtnak sa lai a ka dawtnak zungzal in ka sa lai zungzal in ka sa lai Amah nih ka sualnak a kalpi A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi A min cu thangṭhat tuah. Amah sinah ka sual vialte he Dinnak duh ah ka ra i duh ah ka ra i ka thlacam ngaih in a ka luatter ngaih in a ka luatter hi hla hi ka sa lai hla hi ka sa lai Amah nih ka sualnak a kalpi A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah. Amah nih thihnak ka tei cang. Ka thi tiang ka thangṭhat lai. Ka thi tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh dong lo Zeitik hmanh dong lo Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah. Amah sinah ka sual vialte he. Dinnak duh ah ka ra i. Dinnak duh ah ka ra i. Ka thlacam ngaih in a ka luatter. Ngaih in a ka luatter. Hi hla hi ka sa lai. Hi hla hi ka sa. Hallelujah. Amah nih ka sualnak a kalpi. Hallelujah. Sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah. A kan khamtu a kan dawtnak. A kan khamtu a kan dawtnak. Khuaruahharnak ngaingai a si ko. Khuaruahharnak ngaingai a si ko. Van in lei ah run ṭum kha. Van in lei ah rung ṭum kha. Kannih kha kan dawt caah a si. Kannih kha kan dawt caah a si, a si. Kannih kha kan dawt. ca si. Hallelujah, a si, a si kan sa. A si, a si kan sa. A si ko kan sa. Thangbawi a rung ṭhumi zaangfahnak um lo in vailam tahnak cungah an thah. A thi chuahnak le a innak. A thi chuahnak le a innak. Thihnak vialte a fakmi ka Thihnak vialte a fakmi ka in. Khuazei dal ah an chim cang maw? Khuazei dal ah an chim cang maw? Sifah le retheih huahnak kha. Sifah le retheih a huahnak kha na kha. Sifah le retheih a huahnak kha. A si, a si kan sa. Hallelujah, a si ko kan sa. A si ko kan sa. Khan khui a rung ṭumi zaangfahnak um lo in vailam tahnak cungah an thah. Hi khua ṭha bik kong ka thei Hi khua ṭha bik kong ka thei cang. Bawi Khrih a zummi nih an co lai. Bawi Khrih a zummi nih an co lai. Sihmanhseh van khua thar ah khin. Sihmanhseh van khua thar ah khin. Kei umnak ca rem cang Kei hnga maw? umnak ca rem cang hnga maw, hnga maw? Kei umnak ca rem cang hnga maw? A si, a si kan ca. A si, a si kan ca. Hallelujah, a si ko e kan ca. A si ko kan ca. Khamhbawi a rung ṭum i zaangfahnak um lo in vailam tahnak cungah. Bawipa kan halnak run ka ngai. Bawipa kan halnak run ka ngai. Nangmah hlei na ṭha ho dah u. Nangmah hlei na ṭha ho dah u. Na thiang thlarau i run ka chim. Na thiang thlarau i run ka chim. Van i ṭha le ka khamtu Bawi kong. Ṭha le ka khamtu Bawi kong, Bawi kong. Van in ṭha le ka khamtu Bawi kong. A si, a si kan ca. A si ko kan ca. Khamhbawi a rung ṭum i zaangfahnak um lo in vailam tahnak cungah an thah. Amen. Sile Bawipa ṭihzah buin a dir khomi kan dir hna lai. Pehzulh in Bawipa thangṭhatnak kan ngei lai. Hallelujah. Kan dam maw? Hallelujah. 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 Jesuh cu Jesuh cu Jesuh cu Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kan dihlak lung thanuam taktak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Maw ka nunnak le maw ka sining dihlak Bawipa thangṭhat. A kut a dammi kutbeng bu in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa nih a kan pekmi kan thazaang dihlak kan nunnak kan zeizong vialte hmangin Bawipa thangṭhatnak kan ngei hna lai. Maw kut vialte i beng u law Bawipa thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak le maw ka sining dihlak. Maw ka nunnak le maw ka sining Bawipa thangṭhat ka zawtnak vialte damter in thihnak kha chungin a ka chuahtu cu. Kha chungin a ka chuahtu cu. Misual ka si mi fel bang i cohlangtu. Thurhnawm ka si mi thiang bang i cohlangtu. Hi tluk dawtnak cu ka ṭhutpi kho hrimhrim lo e. Cu ka ṭhutpi kho hrimhrim. Maw ka vialte. Vawkun vialte beng u law Bawipa cu thangṭhat cio. Amah ca pemi nan si. Maw ke vialte i hlawm ko law lam to maw lei le dang lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe usih. Dam man liam lo nam lo te Dam man liam lo nun man lo tein vengtu le dawtu. A ca zum kan ca au lio chan zong ah kan ca zum a tlak peng e. Kan ca zum a tlak peng e. Hallelujah. Kei ka rian cu amah thangṭhat le conglawmh. Amah thangṭhat A min cawisan ka si khawh tawk in hlawh hi. Ka rian ngan bik le ka hmaihngalnak bik cu a si. Kei ka hmaihngalnak bik cu a si. Vawkun vialte i beng u law Bawipa cu thangṭhat cio. Amah ca pekmi nan si. Hallelujah. Maw ke vialte i hlawk Maw ke vialte i hlawk u law lam ko u. Maw lei le dam lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe usih. Fang bang in e nili lakah pho hna Fang bang in e nili lakah pho hna tuan kei ka ca nung petu. A dawtnak hi zeitin he ka zapi kho hnga? Zeitin he ka zapi kho hnga? Thangchiat lai le ningzah lai zong Thangchiat lai le ningzah lai zong ka A dawtnak cim le vuai in lampi hi ka bawi dawtnak ka chap khawh tawk thil he te a si. Ka chap khawh tawk thil he te a si. Vawkun vialte i peng u law Bawipa cu thangṭhat cio. Amah ca pekmi nan si. Maw ke vialte i hlawk u law lam tuah u maw lei le dang lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe usih. An zuat saṭil uico te hmanh An zuat saṭil uico te hmanh nih Dawtu dawtnak thei in an lunglawmhnak an langhter. Hi tluk dawtnak a theithiam lomi zumtu A theithiam lomi zumtu hi Fapa ngaihchun petu Pathian thangṭhat cu petu Pathian thangṭhat le nunnak petu Fapa Jesuh conglawmhmi dawtu caah dawtnak a ti khawh tawk a si. Vawkun vialte i peng u law Bawipa cu thangṭhat cio. Amah ca pekmi nan si. Maw ke vialte i hlawk u law lam ko maw lei le dang lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe usih. Dam man liam lo nun man hel lo te veng Dam man liam lo nun man hel lo te veng A ca zung kan tang lo lio chan zong kan ca zung a tlak peng e. Kan ca zung a tlak peng e. Hallelujah. Kei ka rian cu amah thangṭhat le Kei ka rian cu amah thangṭhat le A min cawisan ka si khawh tawk in hlawr hi ka rian ngan bik le hmaihngalnak bik cu a si. Ka hmaihngalnak bik cu a si. Mawkut vialte beng u law Bawipa cu thangṭhat cio u. Amah ca pekmi nan si. Amen. Hallelujah. Mawke vialte Mawke vialte i hlawk u law lam to u. Vawlei le dam lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. Dam man liam lo nun man hel lo tein Dam man liam lo nun man hel lo tein vengtu le A ca zum kan ca au lio caan zong ah kan ca zum a tlak peng e. Kan ca zum a tlak peng. Hallelujah. Kei ka rian cu amah thangṭhat le cang lo. Amah thangṭhat A min cawisan ka si khawh tawk in hlawr hi. Ka rian ngan bik le ka hmaihngalnak bik cu a si. Le ka hmaihngalnak bik cu a si. Mawkut vialte i peng u law Bawipa cu thangṭhat cio. Amah ca pekmi nan si. Mawke vialte i hlawk u law lam ko u maw lei le dam. Lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. Eden sual tluk ruangah Bawipa caah Eden sual tluk ruangah Bawipa rimchiam i misual mi nang le kei cu Bawipa nih rimhuih cohlan awk tlak in a kan ser. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat u sih. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat Amen. Ning lo hmanh si Jesuh thawng miti kan si. Hallelujah. Kan rim chiam hmanh seh Jesuh thawng rimhui kan si. Jesuh thawng rimhui kan si. Thurhnawm hmanh u si Jesuh thawng in mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Kannih cu khual a kalmi kan si lo. Calvary tikhur ah khor ciami kan si. Mi thianghlim van sui ram cotu dingmi kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tlinglo na si, Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rim chia hmanhseh, Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm na si, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Van pangpar dawh bang zoh cim lo i ne. Van pangpar dawh bang zoh cim lo. Kan i dawhnak mi Kan i dawhnak mi kip hmuhter hna. Kan umnak kan phaknak kan a ser in. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tling lo hmanh si Jesuh thawng Tling lo hmanh si Jesuh thawng in mitling kan si. Kan rim chia hmanhseh Jesuh thawng rimhmui kan si. Thurhnawm hmanh si Jesuh thawng in mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Hallelujah. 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 Amen. Selatu zongah hohmanh ṭhu loin Bawipa biaknak le Thiang Thlarau sawmnak kan van ngei ta rih hna lai. Sermi thil vialte he Bawipa lamkaltu an si bantukin tuzan caan ah nifatin te na nunnak na tluan na lennak ah Bawipa nih zeitluk in dah an dawt timi kha rak rel ṭhan law pakhat hnu pakhat hnu pakhat hnu in Pathian na cungah a ṭhatnak kha tuzan caan ah vun rel law Bawipa sin in lawm lo in um kho bal lai lo tiah zumhnak ka ngei. Kan cah ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. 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 Minung hi dawt awk kan tlak tuk ruangah le zaangfah awk kan tlak tuk ruangah hin Bawipa nih zaangfah siseh law nang le kei hi phurhlawknak zeihmanh kan ngei lo. Vawlei cung ah hin Bawipa nih mirum lawng hi i thim hna seh law mirum hi daw hna seh law nangmah le keimah nakin a rummi tampi an um e. Nang le kei cu dawt awk kan tlak hna lo. Muidawh mifim mithiam tampi hi i thim hna seh law daw hna seh law nang le kei cu thim awk kan tlak hna lo. Zei dirhmun ko ah khin dah kan hei dir hnga? Asinain Jesuh dawtnak nih cun misual a thleidang lo i mitling lo a thleidang lo i a ṭha bikmi zong a kan thlei lo a kan thleidang lo i a tlingmi dawtnak in ai tluk tein a kan dawtu kan Pathian a si. Hallelujah! Hallelujah! Zeitluk in dah na cungah Bawipa a ṭhat kha rak rel hmanh. Zeitluk in dah Bawipa na cungah a ṭhat kha rak rel hmanh. Na nu le na pa cungah zeitluk in dah Bawipa a ṭhat rak rel hmanh. Na chungkhar caah Bawipa zeitluk in dah a ṭhat kha rak rel hmanh. Na nupi na pasal cungah, na fanu na fapa cungah, na u na nau, na chungkhar, na cingla rualchan, na khua le na ram, na peng le na tlang, na miphunpi caah Bawipa zeitluk in dah a ṭhat kha rak ruat hmanh. Misual kan caah hin zeitluk in dah Bawipa a ṭhat kha rak rel hmanh. Bawipa biaknak kan ngei tuah hna lai. Bawipa cu kan aw ngei dihlak in Bawipa sunparnak kan pe tuah hna lai. Bawipa biaknak kan ngei hna lai i na nunnak Bawipa thangṭhatnak rak ngei. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte ka ruah tikah kan nunnak dihlak in Bawipa biaknak kan ngei hna lai i na nunnak ah Pathian sinah thlacam ding a rat ahcun thla rak cam. Kan nunnak dihlak in zalong taktak in tuzan ah Thiang Thlarau hawikomhnak kan ngei tuah hna lai. Bawipa Pathian na tuahmi vialte Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khuadawm le khuari hna nih Arfi le khua dawm le khuari hna nih hin na thil ti khawhnak an na langhter thil ko. ti khawh na kha langhter ko. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Ka lung nih a phan lo. Arfi le khuadawm le khuari hna nih Arfi le khua dawm le khuari hna nih na thil ti khawhnak kha na langhter thil ko. ti khawhnak kha langhter Ka khamtu Bawi. Zeitluk in dah na lian. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian pa zuah hin lo Pathian nih a Fapa kha zuah hin lo. Keimah ca thi awk a run kha ca thi awk a run kha Vailam cungah ka sualnak kha phur. Vailam cungah ka sualnak kha phur. Sualnak chung i ka luatnak a thi. Ka luatnak hnga a thi. Ka khamtu Bawi, ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak ah kaan sawh Fing le tlang le ramlak ah ka cung cang i Thingkung cung te aw dawh ka thei hna. Te aw dawh ka thei hna. Tlang sang cung i khua le ram ka Tlang sang cung i khua le ram ka vung cuan i Tiva te le tiva te le thlizil thawng ka thei hna. Ka khamtu Bawi, ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Sile thangṭhatnak voikhat kan pe hna lai i Bawipa sinah lawmhbia na chim khawh zat in Bawipa sinah lawmhbia chimnak kan ngei hna lai i kan caan vialte zong Bawipa kut ah apnak le Thiang Thlarau sawmnak kan ngei hna lai. Tuzan caan ah midang caah thla na rak cam lai lo. Nangmah pumpak ca hrimhrim ah thlacamnak na rak ngei lai. Tuzan na theihmi hi nangmah caah siseh law, tuzan na theihmi bia le hla vialte nangmah luatnak damnak ding ca Bawipa thluachuah an pek piak ko seh. Hallelujah! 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 Kan chungkhar, kan Khrihfabu le kan miphun kan tlang a damnak ding ah cun nangmah le keimah pumpak kan dam hmasat a hau. Cucaah cun tuzan ah Thiang Thlarau sawmnak kan ngei hna lai. Kanmah tein kan nunnak kan i damter kho lo. Kanmah tein kan nunnak kan i sersiam kho lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih cun kan nunnak a sersiam khawh i kan nunnak a damter khawh. Hallelujah. Thiang Thlarau cu ṭhawng ngai in nan cungah a phang lai i midang pi ah nai cang lai ti bantukin tuzan ah na cungah Thiang Thlarau ṭhawnnak fak pin a phak khawh ve nakhnga ding caah na nunnak innka Thiang Thlarau fak pi in rak on law Thiang Thlarau hmunhma rak pe law Thiang Thlarau sawmnak rak ngei. Pum a si ti menmen in hika hmun ah a phanmi si loin kan rat lei ah le kan ṭin lei ah ai dangmi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa zaangfahnak kan hal hna lai. Thiang Thlarau fakpi in sawmnak kan ngei hna lai. A tangmi caan ah khuaruahhar in kan lakah Bawipa ai phuan i mi tampi nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa zaangfahnak hal hna usih, thangṭhatnak voi khat pe hna usih, thlacamnak ngei hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tahnak kha a huat cang. Keimah tlan awk a dawtnak kha a hawl i ka chim kho. Jesuh keimah a ka dawt cang. Keimah a ka dawt cang. Vailam tahnak kha a huat cang. Tahnak kha a huat cang. Keimah tlan awk a dawtnak kha holh in ka chim kho lo. Tlan awk a dawtnak kha a hawl i ka chim kho. Jesuh keimah a ka dawt cang. Hallelujah. Keimah a ka dawt Vailam tahnak kha a huat cang. Vailam tahnak kha a huat cang. Keimah khamh awk a dawtnak kha holh in ka chim kho lo. Khamh awk a dawtnak kha a hawl i ka chim kho. Jesuh keimah a ka dawt cang. Hallelujah. Keimah a ka dawt cang. Vailam tahnak kha a huat cang. Vailam tahnak kha a huat cang. Keimah tlan awk a dawtnak kha holh in kho lo. Tlan awk a dawtnak kha a hawl i ka chim kho. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha kan ka chim kho lo. Ka Hallelujah. Ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Keimah ka lu nunter awkah. Keimah ka lu nunter awkah. Ngaihchiat sifahnak kha huat. Ngaihchiat sifahnak kha huat. Hing lu chin ah chin lu chin ah sifah ka chim kho lo. Chin ah chin lu chin ah a sifah ka chim kho. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. A ka neih tikah kai lawm i. A ka neih tikah ka lawm i. Dinnak kha ka pek ko. Dinnak ṭha kha a ka pek. Ruahchannak a ka pekmi kha holh in ka chim cawk lo. Na ka ka pekmi kha a hawl i ka chim cawk. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Amen. Ka Pa na cungah kan i lawm tuk. Na kan tuahpiakmi thil ruangah lawmhbia kan chim i a tang rihmi caan zong a khuaruahhar in na ṭhawnnak na langhter lai caan na cungah lawmhbia chim in Jesuh Khrih na min lunglawm in thla ka cam Pathian. Amen. Kan zapte kan ṭhu lai. Tuzan caan tiang Bawipa nih damnak kan pek, lam a kan hruai i hi bantuk na sunglawi tukmi a thawngṭha bia hrawm khawhnak caan ṭha, chim khawhnak caan ṭha, ngeih khawhnak caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah a rak chuakmi Pathian fanu fapa nan dihlak Bawipa nih a thar in chuahnak an pek ko hna seh. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi si. A sunglawi hringhran ko. Pathian thangṭhat hi a sunglawi bikmi si ko. Pathian thangṭhat cu i ngaihchih ti zong kha um lo. A sunglawi bikmi amah thangṭhat le a biakinn ha rak chuah i a bia i hrawm hna hi a sunglawi tukmi si ti kha tuzan caan zongah nan sinah van chim ta ka duhmi si. Kan caan hman ning tin salai keimah nih kan hamthoknak Bible ka rel lai. Ka rel khawh in Khrihfabu lei in lawmhnak bia te si ah thawngthanhnak te kha caan tawi te van laknak kha si te lai. Cu hnu ah cun hika singer biak sin in Pathian thangṭhatnak hladawh kan ngai lai. Cu hnu ah cun kan kan mi kan chaw Pathian sinah kan peknak kha si lai i kan chaw caah Upa Van Nawl Lian nih kan chaw Pathian sinah kan ap piak te lai. Cu cakhol lio ah cun singer biak sin ṭhiamṭhiam in Pathian thangṭhatnak hladawh kan ngai lai. Tuzan hi kan zapi aiawh in keimah nih thlacamnak kha ka rak neih te lai. Thongtlami tete zong an um, damlomi te hna an um caah khan keimah nih aiawh in thla ka van cam te lai. Cu hnu ah cun sayapa nih a ṭha rem ti ning in caan a hmannak kha van si te lai. Sile Cathiang kan hamthawnak van rel ta lai. Biatak kan chimh hna, ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Amah cu biaceihnak i ngai lo, sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang. Kan Cathiang relmi Bawipa nih chuahnak kan pekpiak ko seh. Tucaan ah cun Khrihfabu lei in thawngthanhnak caan si ta lai. Hallelujah. Tuzan a zan hnihnak zong amah thangṭhat kho ṭhan ding le mah thangṭhat ding in a rak chuakmi nan dihlak Bawipa nih a thang thluachuahnak an pe ko hna seh. Biakinn khat tein nan muihmai kan van i hmuh hna i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha hmasa bik te ah van nolh ṭhan ta kan duhmi i si. Zahan zan in siseh, tuzan in siseh, minung zong kan van tam chin lengmang. Caan a um lio te ah na caan kha rak sersiam ve law Bawipa bia ngaihnak lei ah tampi in caan rak pe rih a tang mi caan zong a ti kha hmasa bik te a sawm kan duhmi hna a si. Hika hmun ah rian kan ṭuan hna, kan tha a ba ko hna nain a Bawipa bia theih khawh lio caan te a Bawipa bia le hla in caan a um lio te ah khan lamhla kan si zongah lamnai ummi kan si zongah na caan rak tenh hram ve law hika hmun te ah hmun khat te ah Bawipa bia atu tan zarh chung paoh zong i hrawmṭi ṭhan ding in hika hmun te hin hmasa bik te ah sawm kan le thawngthanh ta kan van in duh ko hna. Hika ah Buar Christian Fellowship member chungtel lawng si loin pawngkam in dawtu tete le hawikomtu tete Khrih ah hawidawt nan muihmai kan van i hmuh hna. Lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim nolh ṭhan ta kan duhmi kha a si. I thawngthanh ding um lem lo i lunglawmhnak bia tawite kha chim kan duhmi kha a si. I tuzan bantuk tiang zong hika ah retheih zaanghlei khin in hla a kan hruaitu prayer worship team si u sih, projector a kan tlaihpiaktu, music a kan tumpiaktu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. A rian nan ṭuanpiakmi Bawipa tu nih thiamnak, awṭhatnak, fimnak an chap chin hna seh law taksa ngandamnak zong in pe chin ko hna seh ti kha hika hmun te hin lunglawmh bia nan cungah van chim nawl ka duhmi a si. Cun hika ah kan siamah nu le kan siapa hna zong Bawipa nih damnak a pek thluahmah hna i an ṭhawng chin lengmang. Bawipa bia le hla in siseh, siaherhnak nganpi a kan neih i kannih cio zong nih kan thinlung innka kaupi ong hram cio hna usih ti kha hika hmun te hin van chim nolh ka duh ṭhan fawnmi a si. I tuzan hi kan siamah nu hika ah kan siam hika kan siapa dongchung nu Sarah Ngun Doi Fom hna zong kha kan sinah dam tein nan thlacamnak thawngin a rak phan kho. Atu zan belte hi kan thuh chung e nan hmuh sisi ahcun a ṭha sual la lo kan ti le tuzan hi kan fim chung i Hmuh duhmi paohpaoh nih thaizing zan ah hika hmun ah Bawipa thangṭhatnak biaknak kan tong lai kan hmuh te hna lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Kan sinah dam tein fellowship hna nan thlacam piaknak thawngin kan sinah dam tein a phan. Nazi tampi chung rethei ngai in vanlawng cung siseh a rat tikah khan taksa a van bat deuh caah tuzan hi kan sinah a van ṭhu dial kho deuh lo. Hi hawikomh a duhmi tete le kut tlaih duhmi tete kan um si si ahcun pumh chuah ah khan kut tlaih khawh zong kha a si te lai ti kha hika hmun te zong van chim ka duhmi si. Thaizan cang cun hika kan siapa nih a rak chim lengmang bantuk khan amah deuh zong nih siaherhnak nganpi he in Bawipa bia le hla in thazaang a kan pek te lai ti kha chim ka duhmi a si. Hi hika kan siapa le kan siama nu cung lunglawmhnak hi van chim nolh lengmang kan duh. Siaherhnak le zawnruahnak taktak lo ahcun atu bantuk in fale chungkhar kaltak bak in hika hmun ah lamhlapi ah caan pek taktak in an nupa bak in bual hika hmun ah fanau hna kan sin ah an rak ra i an caan lawng si loin Bawipa bia an zeitin dah kar kan hlan khawh hnga tiah siaherhnak taktak in Bawipa bia an chim hmanh ah siaherhnak he in zawnruahnak he in caan an hmanmi kan hmuh tikah hin an cungah kan lunglawmhnak he fellowship na ngen hringhran ko ti hi van chim nolh ka duhmi a si. Bawipa nih lam hruai hna seh law taksa ngandamnak zong pe chin hna seh law an fale tete zong anmah te lawng an ṭhut dirnak zong ah Bawipa nih a kilveng ko hna seh ti kha hika hmun tein van chim ka duhmi a si. Fellowship zong nih kan thlacamnak in bawm cio hna usih ti kha hika hmun tein van chim ka duhmi a si. Caan sau nawn kan sin ah an um rih lai. Tuten zarh chung paoh kan sin an um rih lai. Dawtnak tirawl hrawmh a duhmi kan si ah a lenpi pocket money ṭhenh duhmi kan si ah dawr ah kungdei a lenpi a duhmi nan um si si ahcun kan thin a hal hrimhrim lai lo. Zalong tein lenpi khawh le vahpi khawh peng an si ko ti kha hika hmun tein van chim ta ka duhmi si. Siasang tu kha a lung lo tuk la rawl ei nan sawm a si si ahcun keimah si lo si le kan pastor pa sinah nan sawm te la nan sawm lo nak hna inn na hong sual la ti hi kan phang pah cang la tu hi ca khan rawl ei kan sawm si ah pakhat kan si ah hika kan pastor kon ah sia maw keimah sin zong ah thawng thenh khawh si ti kha hika hmun te hin lunglawmhnak bia van chim ka duhmi si. Bawipa nih caan ṭha kan ser pek seh thla cam si law a rem ti kan Bawipa nih kan na timhtuahnak kan saduhthah tlam a tlinter si si ahcun cawn ni ruk ni zan tiang si law cawn zarh pani zan tiang kha hika hmun ah follow up nak program kan nei te lai ti kha donghnak bik te van chim ta ka duhmi si. Tuzan ah Bawipa rang thangṭhattu nan dihlak Bawipa nih a thang thluachuahnak in pe ko hna seh. A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak ding caah ka tlak lo Bawipa timi hla in thazaang kan la ṭi hna lai. Ka tlak lo, ka tlak lo, ka tlak hrim hrim lo Bawipa. Hi tluk i a liannganmi na rian sung hi ṭuantu dingah ka tlak hrimhrim lo. Ka phut le tawk lo in a ka cawisangtu ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo nun dawh le nun thiang ka ngei lo ka phu hrimhrim lo ka tlak hrimhrim lo Bawipa ka tlak lo ka tlak lo ka tlak hrim hrim lo Bawipa a thiang hi tuk hringhran. hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo Bawipa. Ka tlak lo, ka tlak lo, ka tlak hrim hrim lo Bawipa. Dawtnak i a khat tlingmi na rian sung hi ṭuantu dingah ka tlak hrimhrim lo. Ka phut ka tawk lo in a ka cawisangtu, ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa. Fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo Bawipa. Ka tlak lo, ka tlak lo, ka tlak hrim hrim lo Bawipa. Sunparnak in a khatmi na rian sung hi ṭuantu dingah ka tlak hrimhrim lo. Ka phut ka tawk lo in a ka cawisangtu, ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa. Fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo Bawipa. Ka phut ka tawk lo in a ka cawisangtu, ka sining ka zoh ah hin ka Bawipa. Fimnak thiamnak zeihmanh ka ngei lo, nun dawh le nun thiang ka ngei lo. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo Bawipa. Ka phu hrimhrim lo, ka tlak hrimhrim lo Bawipa. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Kan lawm hringhreng ko. Kan singkar zong hi aw chuak chin lengmang le a sunglawi tuk ti kha van chim ta ka duhmi si. Bawipa nih damnak kan pek piak selaw aw zai Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Sile tu cu kan i kenmi kan chaw Pathian sinah kan peknak kha si lai i Upa Van Nawl Lian nih thla a cam hmasa lai. Thla a cam lio thla a cam lio thla a cam khawh khan chakhol lio ah kan singer biak thusi sin ṭhiamṭhiam Pathian thangṭhatnak hladawh kan ngai ṭhan te lai. Chakhol tu kha EC upa pahnih in hmai hong chuak law ka upa Van Nawl Lian nih thla kan campiaknak caan ta lai. Thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak he khatmi ka biakmi ka Pathian, ka Pa na cungah kan lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa, tuni tuchun nitlak kan ṭuan kan kawl kan um kan kalnak cio ah nangmah nih lam na kan hruai i tuzan caan zong a Bawipa na salpa hmang in nangmah sinah lunglawmhnak bia chim kho ding in le nangmah an thangṭhat kho ṭhan ding in hika hmun ah Nangmah nih lam na kan hruai ṭhan caah Bawipa na cungah kan lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Ka Pa, kan rat tikah Bawipa kan pum lawng si loin nangmah dawtnak theih i nangmah dawtnak ruat bu tein nangmah nih thluachuah na kan pek ciami ka Pa thawhlawm he in nangmah sinah kan rak ra i hi chawva he Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law nangmah na ram na peng a kauhtertu chawva ah nangmah nih Bawipa kan humhak piak ṭhan ko tiin kan nunnak kan chaw kan zeizong vialte nangmah kut thiang chungah kan chenh ṭhan. Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa sunparnak ding caah Khrihfa cu Khrih zultu kan si timi hla in thazaang kan la ṭi hna lai. Khrihfami kan lam thluan hi pangpar phahmi lam si lo, hling le so in a khatmi lam thluan a si. Thisen in sialmi lam a si, vailamtah lampi a si, kutka bia a si, nunnak lam a si. Khrihfa cu Khrih zultu kan si, vailamtah put in Khrih zultu kan si, vailamtahnak kan put lo ahcun Khrih zultu kan si kho lo. Vailamtah lam timi cu mah duhnak hlawt nun a si. Khrih duhnak zul in nifa nun hi a si. Taksa duhnak vialte hlawt in thlarau duhnak zul a si. Kan nunnak dihlak Khrih sung phum a si. Khrihfa cu Khrih zultu kan si. Vailamtah put in Khrih hnu zultu kan si. Vailamtahnak kan put lo ahcun Khrih zultu kan si kho lo. Zumtu hna kan lamthluan cu toidornak lamthluan a si. Lungthin fual in vailamtah put nun a si. Dawtnak in khatmi lam a si. Zaangfahnak lampi a si. Ngaihthiamnak a si. Zawnruahnak a si. Khrihfa cu Khrih zultu kan si. Vailamtah put in Khrih hnu zultu kan si. Vailamtahnak kan put lo ahcun Khrih zultu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Si le kan zapi te aiawh in keimah utu nih thlacamnak kha kan rak ngeih lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah a liannganmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nangmah nih na kan dawt na kan zaangfah i Bual Christian Fellowship nih kan i tinhmi Bawipa kan Pathian Crusade Camping zong Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i tuzan caan tiang Bawipa tluang le lunglawm tein kar kan hlan khawh caah hin na cungah kan lawm tuk. Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hika ah siapa siseh siamah nu siseh Bawipa nangmah nih damnak na pek hna i anmah hmang in Bawipa minung tampi nih lawmhnak kan hmu, hnangamnak kan hmu, na ṭhatnak kan hmu. A sunglawi tuk Bawipa ka Pathian na min thangṭhat si ko seh. Hika ah kan siapa seh siamah nu zong thluachuahnak kan pek pek ko hna tiah an cah thlak cam. Bawipa kan Pathian culawng hmanh si loin tuzan caan ah hin na sinah thla kan cam. Kan nih Bawipa tuzan nih a rak rami si usih Bualte fa vialte hna zong nih hin ka pa tuten ah Bawipa ṭhatnak na ṭhatnak na dawtnak Bawipa ka Pathian thuk chin le kau chin kan theih i Bawipa kan Pathian nangmah cu khamhtu le bawi ah Bawipa ka Pathian cohlang khomi kan si tiang nangmah nih thlua kan chuah hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Hallelujah Bawipa ka Pathian aw tu bantuk in Bawipa kan Pathian kan i betmi Bawipa caan zeimawzat chung zongah Bawipa na thiang thlau lam kan hruai law Bawipa kan Pathian te cun na bia a chim phuangtu ding Bawipa ka Pathian hika ah Reverend Abraham Sangnol siseh Sarah Ngun Dei Fam siseh ka pa nangmah nih an hmurka an nunnak hmang ko hna. Bawipa ka Pathian Laimi caah siseh Bualte fa hna vialte kan caah siseh nangmah nih khuaruahhar in hmang hna law Bawipa tuten hrimhrim ah hin Bawipa kan Pathian aw kan zapi tein Bawipa lawmhnak hnangamnak Bawipa a co a tingmi kan si khawh nakhnga zong na sinah thla kan cam. Bawipa hika ah hlasatu Suisui zong nangmah nih aw zai hmang law Bawipa a chimmi a sakmi ka khat ka hnih te thawng in thlarau tlau zong a tlai khotu si tiang in a nunnak hmang hram ko tiang sinah thla kan cam. Hallelujah Bawipa kan Pathian calong hmanh si loin nihin ni ah van hmung siseh ukcung siseh dawt hre siseh Bawipa ka Pathian thong ah an um lio si. Kanmah nih zeihmanh tuah khawhmi kan nei hna lo. Bawipa kan Pathian kan member an si. Bawipa kan hawi dawt an si. Bawipa kan Pathian nangmah nih kan zaangfah law kan bawm law thong chung zongah ngandam tein an um i Bawipa kan Pathian a caan a zat tik le a rem tik zongah thong chung zong in an chuah khawh nakhnga ka Pa nangmah nih thong chungah taksa ngandamnak thluachuahnak kan pek piak ko hna tiah hika hmun thla kan cam piak hna. Hallelujah Bawipa ka Pathian taksa dam lomi te nih damnak hmu ko hna seh. Lungretheimi vansangmi hna zong nih hnangamnak hmu ko hna seh. Kan member vialte in dihlak cung zong nangmah thluachuahnak um ko seh. Bawipa kan Pathian tuzan caan zong ah hin kan lawm hringhren kan caan a tangmi le kan nunnak tangmi zong a ṭha bik lam kan hruai chuahnak kan umpi ko tiah a kan khamtu kan Bawipa sumin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Si le kan caan kan van pe lai i hika ah kan chairman nih chim bantukin tuzan hi Monica nu phan cang kan lawm tuk. Tuzan caan ah a cungah hin kan lawm tuk. Amah um lo nain lawmhnak bia vun chim ve ka duhmi a si. Hika ah dawtnak sahar zawn ruahnak te he amah te bak in timhtuahnak van nei i hika hmun tiang a vang kan fuh penhmi ka hmuh tikah hin kai lawm tuk. Hi bantuk in hon duhnak, hon khawhnak a petu hi Bawipa a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hika ah sia sang cung hrimhrim ah kan lawm tuk. Hika ah Bualte fa hna, Laimi zumtu hna, sahar zawn ruahnak taktak he hi bantuk in an nupa tein timhtuahnak an neihmi caan a kan pekmi hi a sunglawi tuk hringhran. Cucaah cun Monica nu cung hrimhrim zongah kan lawm tuk. Anmah hi kan nu le kan pa cu an si ko. Pathian bia i sahar zawnruahnak a neimi hi kannih nih cun kan tlaihchan bak hna ding kha a si ko ti zong kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun Monica nu cung zongah keimah pumpak hrimhrim zong in ka lunglawmhnak he a ngan tuk. Bawipa thluachuah si ko ti kha nan sinah van chim ta ka duhmi si. Si ahcun atu cu siapa nih dihdongh tiang ṭha rem ting caan hman lai. Kan zapi zapei beng bu sawm tuan hau seh. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zan ah Jesuh Khrih Bawipa a dawi i Pathian bia a tlaihchantu nan dihlak cungah Pathian nih thlarau taksa thinlung damnak in pe ko hna seh. Mathai a ngan 13 a hme 44 le 45 ah kan hmuhmi cu vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti rothil ai hmuhmi bantuk le lungvar mansung ai hmuhmi bantuk mi pakhat pa lungvar mansung lungvar a kawl i a hmuh tikah a khuh ta i man tam tuk a si kha a theih tikah a va tlung i a ngeihmi vialte kha a va zuar dih i cu lungvar cu a ningpi in ai cawk ti. Cucaah Pathian bia zeitluk in dah a sunlawi? Jesuh Khrih hi zeitluk in dah a sunlawi? Vancung pennak hi zeitluk in dah a sunlawi ti a theimi hna cu an inn an lo an nunnak tiang hmanh pek in cu Pathian bia le cu Jesuh Khrih cu an i cawk sian. Atu US te hna khin Reverend Zam, Zam Mang te Khrihfabu ah Monica nu he thawngṭha kan chim i khi Houston in nazi panga si. Susi an tuah i rian an dih in nazi panga cu alang in an rak ra. Thawngṭha an ngai i hotel ah an it i zingka arkhuang in an va tlung ṭhan. I kha bantuk minung cu ahohmanh Bawipa nih an lawng in a kirter ban hna lo. Atu Sa David la te pawl khi nan theih hna la. Thailand ah khin conference an tuah peng. I tukum zong khan tuah. Kanmah Europe, Denmark pawl, Sweden, Germany, Europe pawl khi USA zong, Australia zong tangka dollar a thong in an dih. Ticket atu apian an cawk. An sinah zarh hnih zarh thum an zarh khat hrawng conference an kai. Laksawng tampi an pek hna. Kha khem tuahnak ah khan cuticun an kir ṭhan tawn. Ma cucu lungvar man sung ai hmu i a cawmi bantuk a si ti. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Phungthluk bia a ngan paruk a hme paruk ah timi cu maw zaangthu pa ti hruaitu zong leader zong a ngei lomi hngerhte sinah khin nun va cawng uh ti. Hngerhte cu hruaitu zong an ngei lo asinain zeidah an tuah ti cun ṭhal caan ah rawl an i khon ti. Ṭhal caan ah rawl an i khon i cu rawl cu an ku ah an chiah. Furpi a si tikah ruah a sur thli a hrang i leng ah an chuak kho ti lo i cu ṭhal caan i an i khonmi cu fur chung vialte an ei dih ti. Cu bantukin kannih zong ṭhal a sa ce cua lo kan fur a phan ve tawn. Atu hi Malaysia ummi nan zeidah si ti cu cun atu lio te hi nan ṭhal si. Holiday nan neih lio te rian nan op lio te a si ah hi lio te hin Pathian bia hi a khon khawh chungin a khon ding si. Nan fur a phan te lai. Fur cu zeidah si? Pathian bia nan ngaih khawh lo caan, chun nitlak in rian nan ṭuan caan, asilole vei ah tlaihkhih hna ton caan, dam lo caan a um te lai. Kha nan dam lo tikah tlaihkhih nan ton tikah rian lawng te nan ṭuan tikah atu i nan i khonmi te dahawh nan va ei te lai cu. Hallelujah. Atu zan hi a voi khatnak ka rak i pumhnak a si timi kan kut thlir tuah hna usih. Atu zan hi a voi khatnak Bawipa nih thluachuahnak in pe seh, in pe hna seh. Cun Bual Fellowship chungtel a si lomi hmun dangdang i Pathian bia, Pathian a rak i hrawmmi kan dihlak in kan kut thlir tuah hna usih. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan mui hrim te he ai dawh tuk duh nan nung tuk. Cuti sia cun hika ah kan pale nih thawng an thanh cang bantukin tuzan hi keimah nih caan ka hman lai i thaizing khin cun vawlei cung nu vialte lakah ka dawt bikmi nupi ṭha tampi an um nain nangmah nih na lonh dih hna tiah nikhat ah voi 50 le a cheu hna ka ti tawnmi ka darling nih thawngṭha an chim cang hna la. Cucaah cun kei cu zarh hnih ka hmang cang i ka bia ka hla tampi nan thei cang. E thaizing cu amah te in Denmark ah himi vialte thazaang pek dingin a van i thawhmi a si caah hin nan hoi nan kom van sawm dih hna u law thawngṭha ngeih rak i zuam u. Cun thaizing lei cun taksa a dam lomi cun thlarau ṭhalo khuachia khuavang nih a tuahmi hiti bantuk zawtnak damlonak a phunphun Deliverance service zong kan tuah lai i van sawm hna la pumpak tete zong in thlacamnak zong thaizing cun kan thok cang lai i ti te kha sawm ka van in duhmi hna si. Cuti sia cun Bible kan rel tuah hna lai. Zem a ngan pakhat Zem a ngan pakhat a hme 12 in 15 tiang kan rel hna lai. Zem a ngan pakhat a hme 12 in 15 tiang. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal lo a tukforh bal hna lo. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn. Cu tikah thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin. Ka dawtmi ka u le ka unau hna i pelh sual hlah u. Cun pakhat tein ka van rel ṭhan lai. A pin te i Peter Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme paruk in hi ruangah hin nan lung i lawm ko u. Hneksaknak tampi kha nan in ruangah hin atu ahcun nan ngaih a chia, chia hmanh selaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Van ka zul ta u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Keimah lawng nih ka van rel cang lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha na hmuh lai. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zan kan i hrawm dingmi cu zumtu nun tukforhnak le hneksaknak ti kha tuzan cu kan dihlak i hrawm dingin hika hin ka van i thimmi si. Hika ah ka naupa ka fapa Lalmi sak nih laf a kan thla piak i Gospel Ministry in kan thla cun kanmah Malaysia Bual Christian Fellowship zongah khan kan van siar kan van thla chih i atu si lo le nan lawi tik zongah nan hawi nan kom nih an rak ngeih khawh ve cio nak kha siarnak in rak kan bawm te ti zong kha van in sawm ta hna ka duh. Gospel Ministry International kan ministry ah khan kan van thlah cun Malaysia Bual Christian Fellowship zongah khan kha sanasala kan cathiang ah kan van kal colh ko lai i kan caan he a van kal pah zuamah tikah khan a pakhatnak ah tukforhnak kan i ruah hna lai i a pahnihnak ah hneksaknak kan i ruah te hna lai. Atu zan cu dirbu tein ka chim lai i ahohmanh kan si hna la lo. Nizan kha tlawmpal te ka lungre thei pah an thin har la le thaizing an i pum kho an i pum duh ti la lo ti kha ka ruat pah i e tuzan cu hika dir bu tein amah tu cu kai chawh lo tikah khan nan mit hna ma ku sual lai u ci mit ku mi cu hika hin khairiat in pe nan se te lai kha mu kha cuti si ahcun pakhatnak ah tukforhnak kan kal lai i tukforhnak cu zeitindah a rat zei ruangah dah a rat tukforhnak cu zeidah a si ti si cun tukforhnak cu a ti atu i Bible ca ka relmi Zem a ngan pakhat a hme hlei thum ah tukforhnak cu Pathian sinin a rami a si lo ti Pathian cu ahohmanh a tukforh bal hna lo fiang deuh in ka van rel lai mu cu bantukin hneksaknak kha mi nih an in tikah a ti tukforhnak kha tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Ka van nolh ṭhan lai aw. Tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk si lo. Pathian cu ahohmanh a tukforh bal hna lo a ti. Cucaah tukforhnak hi khoika in dah a rak rat ti si ahcun kan ralpa Satan khuachia sin in a rak rami a si. Zei ruang ah dah a kan tukforh ti si ahcun Johan a ngan panga Johan a ngan pahra a hme pahra ah Satan cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra a ti. Cun Peter kuat khatnak a ngan panga a hme pariat ah nan ralpa Satan cu chiandeih nih sa seh awkah kenkip ah a kal i a bawh hna bantukin zumtu Pathian fale hna kha seh awkah an bawh hna kha cu ruangah cun i ralring u a ti. Khrihfa kan si hlan ahcun Satan nih tukforh a hau lo. Zumtu kan si hlan, kan pianthar hlan ahcun Satan nih tukforh a hau lo. Zei ruangah ti si cun automatic in amah ralkap, amah pennak chung i ummi, amah fa, amah ta kan si caah khan tukforh a hau lo. Asinain Satan fa a sami kha Evi le Adam sual ruangah a tlu a ril cangmi Satan fa a sami kha thawngṭha na theih tikah Jesuh Khrih khamtu le bawi na van cohlan bakin Pathian fa ah naa cang i Pathian pennak chungah na lut i cu bantuk Pathian fa a sami Pathian pennak chung i a lutmi kha Satan nih khan a duh lo caah khan a thinhar caah khan cu bantuk hna cu a tukforh hna. Zei he dah ai lawh ti si cun kan i fiannak ding ah Kawlram ah khin ralkap le tapung an um. Ralkap le tapung an um i kha ralkap kha tapung i an va luh ahcun ralkap nih makha pawl kha biatak tein an ngiar hna. Cu bantukin Satan fa Satan pennak chung a ummi Jesuh Khrih thawngṭha khamnak a thei i khamnak a van co i Pathian fa ah ai can bak in Satan nih a van tukforh cang hna. Job a ngan pakhat a hme paruknak ah Pathian fale hna cu a ti. Bawipa hmai an chuah bak in aho nih dah a van zulh hna, aho nih dah a van dawi hna ti si cun Satan nih a van zulh hna i Satan nih a van dawi colh hna ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, zumtu kar kan hlannak ah biatak tein a piangthar i thlarau in a khatmi ca hna le bang ahcun tukforhnak hi a tam tuk. Camping crusade kan tuah hin kai ngiat tawnmi cu biatak te i revival a tlun ah hin cun Satan a rak ra colh. Satan a rat ning hmanh hi an thinlung lawng hmanh hi si lo. A mui bak in an hmuh. A mui bak in an hmuh hna. Atu US te hna, New Zealand te hna, crusade kan tuah, mino camp kan tuah tawn ah khin kanmah Bual Fellowship zong kum 2019 kum 20 kan kum 20 i kan rak rat lio ah khan revival fak piin a tlung i kha lio kha Bawipa nih a kan dawt tuk i chun ah ningani a rawl kan ul i zing ah Bawipa thangṭhatnak kan van tuah tikah thawngṭha hmanh ka chim rih lo, thla zong ka cam lo. Thiang Thlarau nih a tlak hna i an ai thluahmah, an ṭap thluahmah. Zu sal i a tangmi pawl kha an luak an luak thluahmah. Cuticun revival fakpi a tlung i hika kan pastor te kan chairman te ka timi hna cu kha atu zan hi nan sinah ka rak ra la lo. Kan umnak kha aircon a ṭhat lo caah khan aircon a umnak inn te a kan hlan piak i motor in lam hla nawn si. Lalṭhat Chin Sang hi nanmah nih upa pawl le nu pakhat nih VEP u law kei cu hika ah hin ka hawile sinah ka fale sinah ke tla zei ruangah ti si cun atu zan ah hin Satan biatak tein rian a ṭuan cang la ka ti. Kan van it i a taktak ah an ihnak khaan ah nu ihnak khaan ah khuachia an hmuh hna i an pawng ah khuachia i ti na hote pawl nan si kan theih ti hna lo mu zuata ma nan kal cang nan um ko rih dak zan an it ngam ti lo ka va kal thla ka va cam piak hna a donghnak ah cun anmah sinah khan ihkhun ah kit law i An nih utu khat ruangah an it. Cu bantukin New Zealand te hna ah sungtin kan ti i revival kha a tlung tuk i leng ka van chuak i hiti bak hin khuachia kha a mui bak in ka hmuh ti. Zeithla sa hnga tiah ka ṭih tuk ka lau tuk i ka van i her ṭhan le a mit a san tuk ning le a thin a har tuk ning hi khuaruahhar si ti. Ka ṭih tuk le ka zaam ti inak khan ah a cung a tang in an it i melody timi le amah cu ihkhun ahcun kan van ih bak ah cu kan ihkhunpi cu a hninh ti khuachia nih. Cucaah revival fakpi a tlun i hi kan fanu le kan fapa hna nih Pathian dawtnak an theih, khamhnak an van co i vanmi hna an hmuh cun khuachia cu automatic bakin an rak ra ko. Zei ruangah? Pathian fa kan si dingmi kha an duh lo caah khan a phunphun in an kan ṭhihphaih. Satan cu a ti, hrawh awk le thah awk le fir awkah a rak ra a ti. Cucaah zumtu kan nunnak ah kan i ralrin ding a herh taktakmi cu nifate kan nunnak ah Satan nih a phunphun in a kan tukforh peng lai i ralring tein kan um a hau. Satan tukforhnak hi phun hnih in hmuh khawh a si. Tampi um ko lai nain Bible ca chungah phun hnih in. A pakhatnak cu zei ruang ah dah Satan tukforhnak a rat ti si ahcun khoikan dah a rak luh ti si ahcun zeitindah Satan tukforhnak hi a rak luh ti si ahcun atu i Zem a ngan pakhat a hme 14 in 16 kha. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak an inmi cu a ti, van ngai hmanh u. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan inmi cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih tawn. Mi nih tukforhnak kan inmi cu zei ruangah ti si cun kan duhnak a ṭha lomi, a sualmi, a thianghlim lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih tawn ti. Cu tikah cu thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak a hrin ti. A biapi tuk hika u le nau hna, a bik in ka fale mino pawl hna, tukforhnak Satan cu khoikan dah a rak luh ti si cun na duhnak thil ṭhalo mi khan a rak lut a ti. Bible ah David kong kan hmuh. Samuel pahnihnak a ngan 11, Samuel pahnihnak a ngan 11 a hme pakhat pahnih kan hmuhmi cu David cu ti siangpahrang ral doh awk i an kal lio ah anih cu ral doh loin inn ah a um i voikhat cu inn a um lio ah amah a siangpahrang inn in khua a hei cuan i ai kholh liomi nu kha a hmuh ti. Ahodah a si tiah a hal hna i khikhi na ralkap Uriah a nupi a si tiah an ti. Va au u a ti hna i an auh i kha Uriah nupi kha a sualpi ti kha kan hmuh. David nih khan a hmuh khan a mit kha hei ṭhial hei ṭhial ko selaw a van hmuh bak in ai kholh lio kha zoh ti loin siangpahrang inn chungah khan lut selaw a rian kha ṭuan ko selaw thla hna kha cam ko selaw Pathian a duh tukmi Bawipa nih ka thinlung ngeitu a timi Bible ah hin ahohmanh ka thinlung ngeitu tiah Pathian nih ti hna lo. Moses zong a ti lo. Elijah zong a ti lo. Abraham kha tluk i nawl ngaimi zong a ti lo. Ka thinlung ngeitu ti a timi cu pakhat lawnglawng a si. Cucu David a si. David Pathian a duh tukmi, Pathian bak nih ka thinlung ngeitu a timi, zingzan in Pathian thangṭhatnak le amah sin lawng te ah thla a cammi David cu van tuak hmanh u. A hei zoh i hei luh ko loin ahodah si na ralkap Uriah nupi va au u. A van au i zeidah si a sualpi. A van sualpi khawh in ca a van kuat i na, na fa ka pawi a ti. Kha sualnak pakhat a tuah cang caah khan kha khan Pathian sin ah thla cam in ngaihthiam a hal rih lo. Kha sualnak nih khan zeidah a van hrin ti si cun Pathian sinah kir ti loin zeitindah hi piahtana hi ka phisin lai a ti. Pathian a hal ti lo. Profet zong a hal ti lo. Khua a ruat i a tihin ka tuah lai ti. Hi ka sualnak hi hi fa a pawimi hi hi Israel mi vialte nih an ka theih lai caah siangpahrang ka si ṭung i tihin ka tuah lai ti kha a vapa kha ka cah lai i zu ka dang lai i a rit in a nupi sinah ki ter lai i hi ka nau hi mi nih ka nau ti an thei ti lai lo, a va zong nih a thei lai lo, Uriah fa si ti an ruah la a ti. Thil ṭhalo na ruah i Bawipa sin na kir colh lo ahcun minung lei in phisin nai tim lai i kha minung lei phisin mi kha minung idea cu a ṭha tukmi a lo nai a lo nai la a lo ngai lai nain ai palh thluahmah ko lai. Ka van nolh ṭhan lai aw, a biapi tuk. Sualnak pakhat te na tuah sual a phunphun ruangah khakha Pathian sin in kir loin Pathian sinah ngaihthiam hal loin na um ahcun minung idea in kha piatana kha phisin nai tim lai i minung idea kha a ṭha tukmi a lo lai nain ai palh chin lengmang ko lai, ai palh chin lengmang ko lai. A ralkap pa Uri a cah kha zeidah atu hi nan ral tukmi a lawh ti a a ṭha ko ti kha cuti si ahcun na re a thei, thawngpang hal duh ah kan auh i na re thei atu zan cu ti i nuam law ei ding law siangpahrang inn chungah hin a dih in na nupi sinah na kal te lai a ti. Siangpahrang nih cun rawl a van dak a thaw thaw zu thaw thaw a van dang i kha na nupi sinah va kal cang a ti. A nupi nu kau thlet si cu ha Betsaba a mak tuk ning cu minung idea cu a ṭha tuk nain cu zan cu a nupi Betsaba sinah kal duh loin siangpahrang rian ṭuantu hna ihnak ah a it. A thaizing a chuak i a nupi sin i a kal ti lo kha an chim tikah David a olok chong cang. Zeitin thla ka tuah ne la tiah cu zongah cun Pathian sinah kir loin idea a chuah ṭhan. Atu zan cu tihin ka tuah rih lai ti. Zu kha a dak i a cei ko cang, a ri tuk cang a ti khan kha na nupi sinah va kal lo ve ti. Ka ralkap hawi thi he sa he nunnak pek in ral an doh lio ah cun maw keimah ka va kal riangmang in ka nupi sinah cun ka vih lai, hihi cu ka tuah kho lo ti. David a donghnak ah khua a ruah ṭhanmi cu ah cuti si ahcun ti hihi ka awng min ti lo caah hin amah utu hi ka thah cang la ti. Cucaah amah thahnak ding kha ca a ṭial i a putter i kha ralkap bawipa kha na va pek lai ti ca a ṭialmi cu hi Uriah hi ral nan tuknak ah a hmai bik ah nan kalter lai i nan zamtak te la ti kha a pek. Uriah nih cun amah thahnak ca cu ai ken i an ralkap bawipa cu a pek i a tawinak tein hmai ah an kalter i ral an van tuk bakhan an zamtak i Uriah cu an thah. David cu piahtana ka phisin khawh cang, kai lim cang tiah minung lei in a ruah. Cu lio ah Pathian nih profet Nathan sinah va kal law David a tuahmi hi ka theih dih. Amah nih cun a thli tein a tuah. Asinain kei nih cun ti Israel miphun vialte sinah hi sualnak hi thil ṭhalo hi ka langhter lai ti. Nathan a va kal i a tawinak tein ka van chim ko lai. A tuahmi vialte kha a van phuan dih tikah Pathian a duh tukmi David cu zeidah a tuah ṭhan ti cun Salm 51 ah thla cam ṭhan. Bawipa, kei cu ka chuah ka tein misual ka si. Hi thil hi hruh bupi le ngat bupi in ka tuahmi si. Bawipa, khamhnak na ka pekmi hnangamnak hi ka lak khanh sual lai ci. Bawipa, na thlarau in ka chuahtak sual lai ci tiah Pathian sinah thla cam ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa nih a sualnak a ngaihthiam i kha siangpahrang khan a peh thluahmah ti kan hmuh. Cucaah ka chim duh bikmi cu thil ṭhalo na nunnak ah a rak ummi kha rianrang tein Pathian sinah ngaihthiam na hal i na kir colh lo ahcun zeidah si ti cun cu nih cun na nunnak ah thil ṭhalo a chuahpi ko lai. Cucaah Job nih a timi ka duh tukmi cu Job 31 relnak pakhat ah ka mit ti ngaknu na ngia lai lo ti. Tlangval pawl pa paohpaoh ka zul u. Ka mit ngaknu na ngia lai ngaknu na ngia lai lo kan ti. Job bak nih ti cu nan ka zum maw? Nan kan rel lai maw? Kan rel rel ta tu a si cu ka zawn te cu. Monica pa hi a salo le a salo nan ka chimh nan kan chimh ko la ti hna nan ti sual lai mu. Job 31 relnak pakhat ka mit kha ngaknu ningia hrimhrim lai lo tiah ka ti. Job nih ralring tein a um. Cucaah cun Job cu zei bantuk harsatnak le tukforhnak a ton zong ah a tlu bal ve lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan duhnak a ṭha lomi kha kan hlon lo tikah kan tei lo tikah cu nih cun kan nunnak ah rian a ṭuan i duhsa tein a ṭhang i patling a si tikah cun thihnak a hrin ti. Tangka duhnak te hna, hnahchuahnak te hna, mi ngaihthiam khawh lonak te hna, kan nunnak ah phunphun in a rak ra. Atu ah mi na ngaihthiam khawh lo tikah kha na ngaihthiam khawh lonak khan Satan nih hmunhma a rak lak i kha mi ngaihthiam khawh lonak kha Bawipa nih mi ngaihthiam ding in tinṭan a van in pekmi si i cucu na tei lo tikah cun duhsah tein kha na ngaihthiam khawh lomi nak nih khan na thinlung na ruahnak vialte kha an hrawh dih lai. A donghnak ah cun nangmah tiang in depression le zawtnak tiang chuak ko lai. Cu bantukin mi hna chuahnak te hna na ngeih tikah cu hna chuahnak kha Pathian sinah bawmh hal lo i duhsah tete i na nunnak ah a ṭhan si ahcun kha hna chuahnak nih khan na thinlung na ruahnak na nunnak vialte kha an hrawh dih lai. Hnahchuahnak a har tuk ning hi khuaruahhar si cu. Lai lei ah an chim an chim an chimmi a sam a si lo dak. Khua pakhat ah an thi. Pakhat pa nih vom rap a chia i a awh le innpa chakthang an i hngilh kho ti lo an ti. An chimmi si a si le si lo cu ka thei lo. Lawmhpi loin cucaah hnahchuahnak hi kan nei maw? Aho paoh kan nei dih. Zei ruangah Evi le Adam in hrinmi kan si i kan minung sinak a thi rih lo. Vancung lawng ah khin hnahchuahnak a um ti lai lo. Vawlei a si caah hnahchuahnak kan ngei dih. Keimah zong nan hmaika dir in nun thiannak, dawtnak, remnak, zaangfahnak, ngaihthiamnak ka chim cuahmah ko nain zakhat ah zakhat in hika hi a thianghlim lo hi hnahchuahnak a um ko, ziar ngeihnak zong a um ko, tangka duhnak zong a um ko, mi ngaihthiam khawh lonak zong a um ko. Sihmanhsehlaw zeitindah ka tuah ti si cun hnahchuahnak a van rat bakin Pathian sinah Bawipa hihi nangmah sin a rami si lo. Ka ralpa Satan nih ka nun hrawk dingin ka thinlung ka ruahnak hrawk dingin a ka a rami a si caah ka duh lo ka ti i ka kut kai thlir hallelujah ka au rawl kul cu tikah cun hnahchuahnak nih hmunhma a la ti lo. Kha kan hnahchuahmi ding kan hnahchuahmi pa kha Jesuh min in thluachuahnak ka pek thla ka campiak cu tikah cun hnahchuahnak nih ka nunnak ah hmunhma a la kho ti lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah zong na hawinu, na hawipa, na rianṭuan hawi Khrihfabu ah thahchuahnak vit a van rat bakin Bawipa ka duh lo hi thil cu ka lak piak. Bawipa nih an bawmh zungzal ko lai. Mi ngaihthiam khawh lonak na ngeih bakin zeidah na tuah lai? Bawipa hihi ka duh lo. Hi na ka pekmi tinṭan Satan nih ka nun hrawk dingin a ka pekmi hi na sin a rami si lo. Cucaah cun ka ngaithiam ko tiah thla na cam lai i thla na cam tiang i na tei rih lo si ahcun rawl na ul lai. Nikhat na ul piak lai. Na tei lo ahcun ni hnih, na tei lo ahcun ni thum, na tei rih lo ahcun ni sarih, na tei rih lo ahcun ni hra, na tei rih lo ahcun ni 14. Bawipa nih an tei piak hrimhrim. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah kan duhnak a ṭha lomi kha ai khat cio lai lo. Ṭhenkhat pawl cu tangka a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu nu a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu pa a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu zu a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu sadah khaini a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu atu i media Facebook a duh tukmi kan um lai. Asilole ṭhenkhat pawl cu love song a duh tukmi kan um lai. Ṭhenkhat pawl cu atu hi a paw ma paw ti lo dak. Kanmah chan lio ah cun Malaysia kan rak um lio cun Korea a rak paw tuk Korea zat ka. Atu hi a paw ti rua lo ka ti a min ka thei ti lo. Europe ah khin cawnpiaknak ka kal tawn le voikhat cu ram pakhat ah ka kal le mino tete hi Korea holh an thiam. Korea man an um ka ti hna la kan um lo an ti. Korea holh maw nan cawn ka ti hna la kan cawng lo an ti. Zei ruangah hi tluk in nan thiam ka ti hna la Korea zatka kan zoh lengmang le sako an ti. Korea holh pakhat te ka thiam cu oppa ti si. Oppa ti mi cu ka dawt ti ma si si lo le kuku ti si theo la ka ti. Ma te se ka thiam ve mi si. An zoh tuk tikah khan an thiam ko. Zoh hmanh u. Nga siau khi a sual maw? Nga siau a sual maw? Ah, ka tham ti lo he van kal tu. Nga siau a sual maw? Sual hlah ee. Bawlung bengh te a sual maw? Sual hlah. Nga siau a sual lo. Bawlung bengh a sual lo. Bawlung chuih a sual maw? Sual hlah. Rawl ei sual rawl ei a sual maw? Sual hlah. Asanain rawl zong hi amah ning tein na ei lo i ui ṭhawl kho lo na ei ahcun a sual tuk. Asa cu ṭhenkhat pawl cu a thaw pati in ei lawng te an rian le makhat pin kha thei ko cang u. Kanmah ram ah khin kanmah Europe ah khin an ka chim le zinglei pali ah hin kan in hngilh kho ti lo an ti. Pali hin cun kan van i ṭhang i kan mithlam ah khin nga van sio i a van ei i kan van ti i kan van dawh rumro khi um an ti. Zinglei pali bak ah an tho le nga an sio. An i pum le pum pum chung vialte kha nga lawng te pum dih bak in an kal. Nupi fale zohnak in nupi le fale he nuam tein ṭhutdirnak in khoika dah caan an hman deuh cang ti si cun nga he khan an i nuam deuh cang. Hika ah a tong ve mi nan um dek maw? An chim anmah nih. Cucu sual a si ko. Khakha sipuazi ca va zuar zong khi si lo. Ei cawmnak zong khi si lo. Kha nga sio nih khan a suai bak in a suai ko hna. Cu bantukin bawlung bengh zong si ko. Bawlung bengh te kha an thinlung am cang. An fale nau sem te nu le va rawl chum ṭi thil suk ṭi zong um ti hlah. Zeitik ah dah volleyball ka bengh la? Eh, an fale tete, no tete, thlathum thlali tete an kal tak hna. Nanmah zong nan i tel ve hi. Kan sawh hna la hi nan duh ahcun. A sual lo exercise hi sihmanhsehlaw zei tuak ti lo i makhalong te na tuah cun sual si. Kha nan duhmi kha amah le a sining te um ve ko. Thil puan te hna hi a sual lo. Ṭhihlawn te hna hi a sual lo. Monica nu hna khi ka dawt tuk le kha darling ṭhi te zong nu na si hi i cawk ve ka ti. Kum thong hnih le kum 20 lio ah khan ka cawk le ka pek le atu tiang ai hruk duh lo. Mi ka pek hna la ka ti le siang fawn lo. Ka chei chim duhmi cu nu nan si ṭhi te hna zong awih u. Hmursan si te hna zong i thuk u. Samna si te hna zong a awm tawk te chet i tuah ko. Asanain a hlei a hluat kan ti cang hna kha. Zuet ah ka kal i an ihnak khan an an thil chiahnak khi bizu an nih cu bizu an timi khi mikhi ngawpi si hi kan pulpit ngawpi si hi ka khin lu i tikhin ka zoh i ṭhenkhat pawl cu thlantlang dawrnak in a ngen deuh. Hika hin kan chim cang rua hna ka ti khema ma si ka hin dak. Inn pakhat ah ka lut i hika i inn luhnak a simi inn luhnak i a chiahmi kha si loin ihnak khan i ka den kha a sangmi lawng te ka rel i. 52 bak si ka dat sang lawng te. Khika a chiahmi he kan cun zeizat tak si. Kum khat ah hin zarh 50 le zarh hnih um caw. Zarh khat ah voi khat ai thleng peng tinak salai cu. Aw an nei ahcun a ṭha ko e, a poi lo e. Sihmanhsehlaw ka lungre a thei tuk. Kha ka dan ah khan dawh a thim lai cu hi. Atu nihin ah zeidah kai hruk la? Pathum li a neimi te cu an i hruk top ko. Kha Thantlang dawr bantuk a simi kha mihin hi mihi kadan an tinak khin daw khi an i hruk dingmi an thimnak khin nazi pakhat hna an ro cu. Nan nih cu Malaysia cu a sa theng la lo, a sana a sami zong nan um kho ve men. Cucaah cun zeipaoh hi a sual lo nain a hleihluat i kan tuahmi paoh kan duhmi paoh khi sualnak ah a kan pialpimi a si tawn. Kha ka fale hna video ṭhalo zoh a duhmi, hmanthlak ṭhalo zoh a duhmi khin i khin nan thinlung nan ruahnak vialte an sual an sualter dih hna la. Atu lio ah ramdang ah kanmah Laimi hmanh sa cang la kanmah Laitlang hmanh sa cang sala kan thei lo. Zei ruang cun atu i telephone um cang tikah hin ṭih a nung taktak mi na thinlung le na ruahnak vialte a hrawk dihtu thluachuah nan hmuh lonak dingah Satan nih an ṭemnak hna cu zeidah si ti cu cun atu i hmanthlak ṭhalo video video ṭhalo pawl khi ṭih a nung taktak mi si. Pa ca zongah nu ca zongah nutung hi cu an zoh tuk lem lai lo. Patung le nungak tlangval a bik in pa atu zan ah kha bantuk in Satan nih cincik in hremmi nan um sual si ahcun zeidah nan tuah lai? Bawipa, nangmah nih hihi ka ngaithiam ko. Na mit kha Jesuh thisen in nai ṭawl lai, Jesuh thisen in nai thuam lai. Ka mit Jesuh thisen in kai ṭawl, Jesuh thisen in kai thuam. A ṭha lomi vialte atu zan thawk in ka zoh ti lonak dingah Bawipa Thiang Thlarau ka bawm ko nan ti lai. Cu bantukin kan nu le zong mi kong ceih a duh tukmi, mi huatnak lawngte a chimmi, zingzan in bia ṭhalo lawngte a chimmi, pamh a hmangmi nan si ahcun kha chungin Satan nih an hrawh dih hna lai. Zeidah nan tuah lai? Bawipa ka bawm ko. Ka ka Jesuh min in thluachuahnak ka pek. Jesuh thisen in ka ṭawl, Jesuh thisen in ka thuam. Atu thawk in pamhnak, hmurka ṭhalo bia ṭhalo, mi kong ceihnak, Bawipa nangmah nih thluachuak bia a si lomi na duh lomi paoh ka chim ti lonak dingah tiah Jesuh thisen nan i ṭawl lai, Jesuh thisen nan i thuam lai, Jesuh min in thluachuahnak nan pek lai i Thiang Thlarau bawmhnak nan hal ahcun nan hmurka in a ṭha lomi le a thurhnawmmi a chuak ti lai lo. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Nan duhnak cu ai khat cio lai lo. Cun ṭhenkhat pawl cu tangka duhmi kan i khat cio lai lo. Cucaah kha kan duhmi kha a hleihluat i thil ṭhalo kan ruah kan duh ahcun cu nih cun sualnak ah a kan kalpi tawn a ti. Cun a pahnihnak ah kan duhmi thil ṭhalo kha sa theng lo. Na nun a thiang tuk. Rawl nu ul peng, thla na cam peng, na dingfel tuk, zeihmanh thil ṭhalo na ruat lo, tangka kong zong na ruat lo, nu kong zong na ruat lo, pa kong zong na ruat lo, zu zong na ruat lo, zeihmanh na ruat lo. Zingzan in Pathian na thangṭhat. Zingzan in Bawipa lawngte na biak. Cu zong cu tukforhnak a ra ṭhiamṭhiam a ti. Nan duhnak a ṭha lomi kha pakhat hmanh ai tel lo nain tukforhnak a ra. Hebru a ngan pali a hme hlei nga cun a rel tein kan rel tuah lai. Hebru a ngan pali a hme hlei nga ah. Ka van rel tuah lai. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah bal a tuah lomi a si. Jesuh Khrih hi sualnak zeihmanh a tuah bal lo nain zeidah a in ve ti si cun tukforhnak a ing ve ti. Satan nih a tukforh. Zeitindah a tukforh kha? Hi lung hi changreu ah canter ngat. Biakinn ah kaipi i vawleicung vial hi hin zuang law vancungmi nih an in tlaih lai i na ke zong nai khong lai lo. Tlang ah kaipi i vawleicung vialte kha hmuhsak i ka bia law hi vialte hi kan pek lai ti. Kan Bawipa Jesuh Pathian fa taktak hmanh dahawh Satan nih a tukforh cu. Bible ah Jesuh Khrih si lomi a dingfel tukmi Joseph zeitindah a tukforh kha Satan nih hodah a hman kha Potiphar nupi a hman le dahawh a tukforh kha. Cucaah cun tukforhnak cu kan duhmi kan duhnak a ṭha lomi chungin siseh zeitluk i rawl kan ul i kan din kan fel ko zong ah Satan nih kan nunnak hrawk ding khan a kan tukforh. Cucaah cun u le nau hna cu hlan ah tukforhnak tampi na tong lai. Atu hin na tong chinchin lai. Atu tan ah nun ai thar chuah ṭhanmi Pathian dawtnak a thei ṭhanmi kan khem in atu karlak hmanh ah hin tampi nan tong cang lai. Hi hnu cu nan tong chin lengmang lai, nan tong chin lengmang lai. Atu ah kanmah zong hi Pathian thawngin kum kua kum hra kum 14 15 Pathian rian kan ṭuan i Satan nih hin a phunphun a kan tukforh. Kan mang te hna hin a kan tukforh. Khuaruahhar in kan nun hrawk ding hin a kan tukforh. Cucu Satan tukforhnak si. A pahnihnak ah hneksaknak. Hneksaknak cu zeidah si ti si cun Pathian nih kan zumhnak kha a tak maw tak lo tinak ca khan a kan ṭhetmi si. Phundang chim ahcun Bawipa nih caminpuai a kan tuahtermi si. Tangriat pa kha tangkua a kainak ding ahcun caminpuai a hau. Kannih Denmark ah khin tangkua tiang khi caminpuai um lo. Automatic in an kai an ong thluahmah. Tangkua khin caminpuai um. Kannih Kawlram ah cun si lo tang cheu te khin caminpuai um. Tangkua kumkua a kaimi hna num kan Kawlram ah khin mu. Tangkua kumkua kai. Tang sarih na on lo ahcun tang riat kai khawh si lo. Tang riat na on lo cun tangkua kai khawh si lo. Cu bantukin Bawipa nih caminpuai a kan tuah. Kha caminpuai na on lo ahcun na zumhnak ah na fek kho lo. Atu kha zeitindah ti kha Peter atu nai i kan relmi Peter kha Atu nai kan relmi Peter kha Peter kuat khatnak a ngan pakhat a hme paruk kha hi ruangah hin nan lung i lawm ko u hneksaknak tampi nan in ruangah atu ahcun nan ngaih a chia lai chia hmanh selaw i lawm ko u kha hika te hi hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak ca a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lak in nan in khawh a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak nan hmuh lai. Hallelujah kan kut beng tuan hau sih. Hallelujah. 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 Hneksaknak nan in tikah nan ngaihchia ko hmanh selaw har ko hmanh selaw i lawm ko u ti. Zei ruangah ti ahcun nan zumhnak kha a fek maw fek lo ti hngalhnak caah hneksak nan hau. Hrawh khawh a simi sui hmanh hi hneksak a hau i a taksa maw si lo ti hngalhnak caah sui nakin a let tampi in a sunglawi deuhmi nan zumhnak cu chuak lak in hneksak a hau ve. Cu hneksaknak cu nan tei i nan awn tikah cun Jesuh Khrih sunparnak in a rak rat tikah thangṭhatnak le upatnak le cu Jesuh Khrih sunparnak cu nan i hrawm ve lai. Hallelujah. Hika hin pakhat tein ka van rel ta hmanh lai. Phungthluk bia a ngan hlei sarih am he pathum ah Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Sihmanhsehlaw minung cu minung lung cu Bawipa nih a hneksak. Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Sihmanhsehlaw minung cu Bawipa nih a hneksak. Hallelujah. Phakan ah Muko ah khin voikhat ka rak kal. Tanghra kan on ka te sarua ka ti. Voikhat ka rak kal i sui co ding vei co ding in lungvar co sing co ding in zarkhat ka rak um le ei awk kan ngei ti lo le phungki sianginn ah kan ummi ka hawipa he phungki rawl kha kan hawipa pakhat nih a kan fir piak i zarkhat kan um i ei awk kan nei ti lo kan khiang thong le kan thilri vialte kan zuar dih kan rak tlung cu cun phakan ah ka va kal ṭhan phakan ah co sing ka co i kan tlam tling lo i sui sui cin an timi khi sui pawl khi kan cin i makha kha sui kan cin i zeimawzat te kan hmuhmi kha kan va zuar kha kan zuar i kha company pawl nih khan zeidah an tuah ti cu cun kha sui kha mei in an chumh mei in an chum i a thur an hawmmi paoh kha atu vei khi zeilak lai lei ah darkeu hna kan thlet khi aw khi bantuk khin a thur an hawmmi a thianghlim lomi paoh kha kal dih i a tangmi acid khi a chungah um makha kha sui dung nganpi kha an tuah kha dung nganpi kha company an hei kuat ṭhan i atu bantuk hi kuthrawl te hna ṭhi te hna a phunphun hin sui an tuahmi kha si cu bantuk in kan zumhnak zong hi ti Pathian nih a phun a kan hneksak ve ti kan zumhnak a feknak ding le a ṭhawnnak ding ah Bible ah Israel mi Pathian nih a sak a hneksakmi hna kan hmuh i Deuteronomy a ngan pariat a hme pahnih in pathum kan van rel ta hmanh hna lai. Deuteronomy a ngan pariat a hme pahnih in pathum. Deuteronomy a ngan pariat a hme pahnih in pathum. A nawlbia cu nan ngai lai maw ngai lo dah tinak caah nan lung chung i a ummi kha hngalh awkah nannih cu harnak in an hneksak hna nakhnga Bawipa nan Pathian nih kum 40 ramlak ah an vahvaihter hna kha i cinken u. Minung hi rawl lawng in a nung lo sihmanhsehlaw Pathian ka in a chuakmi thil kip in a nung ti kha an hngalhter hna nakhnga rawlṭam fahnak kha an inter hna i mana in an cawm hna i mah cucu nanmah nih siseh nan pupa hna nih siseh nan rak hngal lo. Israel mi cu ti Bawipa nih kum 40 chung a hneksak hna ti zei in harnak in ramlak ah a hneksak hna ti sihmanhsehlaw kha Bawipa nih kum 40 chung rawlṭam tihar tihal in a hneksakmi hna kha an caminpuai an awng lo i minung tingriat Egypt in an chuak i tingriat ah khan an nupi le an fale an i tel lo. Patling kum 20 le kum hnih cung lawng te kha an rel hna i tingriat caminpuai an sung dih i minung pahnih lawng caminpuai awng min si. Joshua le Kaleb lawng nih Kanaan ram an co. Bawipa nih a kan hneksakmi caminpuai kan sungh sual ahcun Bawipa a sunparnak kan i hrawm kho lai lo. Deuteronomy a ngan 32 a hme hlei khat ah Deuteronomy a ngan 32 a hme hlei khat ah kan hmuhmi cu mupi kong kan hmuh. Mupi cu a ti thingkung sangpi ah khin bu ai ser a ti. Bu ai ser i a van keuh i ahohmanh nih an phak khawh lomi rul zong nih cakei te hna chiandeih canghngia te hna zong nih an phak khawh lomi a sang bikmi ah khin bu ai ser. Lai lei mi cu nan theih ko la mupi bu sernak khi ka cun bu ai ser i zeidah a ti a tit a ti a tit khawh in a van keuh i a fa fa an fa a van keuh kha a fale tete kha a cawm hna i inn dang chuak cang hna seh tiah a thla tete an van corh thliahmah khan tlawmpal a annih cu inn dang chuah an za pah ko cang la ti bak khan zei thla tuah ti cun hi a bu hi a hninh a ti. Kha mupi nih a bu kha a van hninh i kha mu te mu mu fa kha an tla an van tla i ciap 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 an van ti i vawlei an tlak hlan ah mupi nih zeidah tuah ti cun vancung ah a kai i diving a van ṭhut i viu a van ṭhut i a thla aa za i ziah nan i viu timi ma viu a van ṭhut i a thla aa za i kha vawlei a tlak hlan ah khan mu a fate kha a thla cung te cun a bawhter i a van zuan pi i a bu ah a chiah ṭhan ti. Voikhat a tha dam cang maw ti khan a bu cu a van i hninh ṭhan i va a fate cu a tla ṭhan i ciap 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 ka nu ka thi cang lai hi zei bang bia hme a ti lio ah vawlei a phak hlan ah khan van in a zuang ṭhan i viu a thut ṭhan i hika a thla a bawhter ṭhan i a bu a chiah ṭhan ti. Cu bantuk in Bawipa nih minung hi kan bu a kan hnin i kan tla i ciap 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 ka thi cang lai zei bang biam he kan ti lio ah khin kan thih hlan ah rul nih a kan cuk hlan ah canghngia nih a kan seh hlan ah Bawipa nih a thlanem in a kan hruai i kan umnak hmun ah a kan chiah ṭhan. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mupi nih a bu an hinh i a fale an tlakmi cu canghngia nih seh hna seh, rul nih cu hna seh, lungpang ah khin thi hna seh le kekkuai dih hna seh tinak si lo. Ka fale hi zuan thiam hna seh tinak ca si. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih harnak in, zawtnak in, fahnak in, teminnak in, sungzatlaknak in an hneksakmi hi, a kan hneksakmi hi rawk seh, thi seh, lo seh tinak caah a si lo. Ka fanu, ka fapa hi ka bochan taktak si law, ka zum taktak si law, thluachuahnak hrawm ve ning a ti caah dawh si cu. Pathian nih Abraham a hneksak ti kha kong kha Abraham kong kha ka chim cang i ka chim ṭhan ti lai lo. Tawi tein Bible utu ka rel lai i Genesis a ngan 22 ah Genesis Genesis a ngan 22 a hme pakhat ah Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i ti. Abraham tiah a ti. Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Pathian nih cun a thawh i na fapa pakhat te lawng na ngeihmi Isak na dawt tukmi kha i lak law Moria ram ah va kal law cu ahcun kan hmuhsak laimi tlang cungah khan raithawinak ah na khangh lai tiah a ti. Pathian nih Abraham kha a hneksak ti. Abraham a ti Bawipa na bia ka ngaih ko ti. Fapa pakhat te lawng na ngeihmi kum 100 hnu ah a ngeihmi Sarah nih kum 90 hnu a ngeihmi fapa pakhat te lawng na ngeihmi na dawt tukmi kha i lak law i kalpi law Moria ram kan hmuhsak laimi tlang ah khin raithawinak ah na va khangh lai a ti. Isak kha Pathian nih thah taktak ding le thi ding in a timhpiakmi si lo. Abraham nih hin a ka bochan taktak hnga maw? Abraham hi thluachuah pek aa tlak taktak hnga maw? A ti caah Abraham cu a hneksa. Pathian bia bantuk te hin Abraham nih a fapa cu raithawinak ah ka khang la a ti tikah vancungmi nih Abraham hi tluk in Bawipa nawl na ngai i na fapa pakhat te lawng hmanh na pek sian caah khakha khangh taktak ding in Bawipa nih a timi si lo. A hei i mer i tuu te a hmuh i tuu kha raithawinak a tuah i Isak kha a phoih ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka fale hna, Bawipa nih hin tinṭan tampi an pek lai, an hneksak lai. Zawtnak zong in an hneksak hna lai. Harnak in an hneksak hna lai. Thongtlaknak zong in an hneksak lai. Nan motor vialte zong a rawk dih lai. Nan pu le nih lahkhah thlathum thlali te hna an pe hna lai lo. Cu vialte nan tonmi cu zei ruangah dah a si ti si cun Bawipa nih tinṭan an pek hna caah a si. Kanmah zong Bawipa nih a kan hneksakmi a mak tuk. Hika ma si pin lei tak kan chim cang hna kha. Siang kan kai lio ah hin thlali chung te hna hi sukul fee pek awk kan nei lo. Bawipa zeitin hme kan um cang ne la kan ti. Thla kan cam i a thlali nu a thlali hnu ah Bawipa nih a van kan pek ṭhan. Cu Bawipa hneksaknak cu caminpuai kan on tikah nan hmaika atu tiang hi kan dir khawhmi hi si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Asinain caan tampi ahcun Bawipa nih a kan hneksakmi kha ka thluachuah caah hmailei Bawipa sunparnak ka hmuh khawhnak dingah hi ka tonmi vialte hi tette khannak ding caah ti khat thei loin zeidah kan tuah tawn? Israel bantukin kan vui kan vai tawn. Egypt ram ah thlan a um lo caah maw hika hin kan nupi le kan fale he kan thih dih lai? Egypt ram i Sabek ram i kan um tawn kan va ngai dah. Egypt ram Putanan le Caleri te hna kan va ngai dah. Zei ruangah he Egypt ram ah hin kan um ko hnga lo an ti. Bawipa nih cawnhuk le khuaihliti Kanaan ram a kalnak dingah fawi tein a kalter ṭung hna lo. Bible fimthiam hna nih kha Egypt ram khan Kanaan ram kha ke in ni 11 kal lawng a si ti si. Cu ni 11 kal cu pei kum 40 zeitindah tu a van ti kha Israel mi hna nih an ka zum maw zum lo, an ka bochan maw bochan lo ti hngalhnak dingah harnak in kum 40 chung an hneksak hna a ti. Malaysia hneksaknak tampi Bawipa nih tinṭan an pek te hna lai. Keimah zong Bawipa nih tinṭan tampi a ka pek. Sihmanhsehlaw nan lungdong hlah. Cu tinṭan cu aho nih dah an bawmh lai ti si cun Bawipa nih an bawmh ṭhan lai. Hallelujah. Cu hneksaknak kan tei khawhnak hnga dingah a pakhatnak bik ah zeidah kan tuah lai ti cu cun ralring tein kan um lai. Peter kuat khatnak a ngan panga a hme sorry si tun ah tuan deuh ka chimmi kha 18 a si ṭhan. Peter kuat khatnak a ngan panga a hme 18 te he van rel ta tuah hna usih. Nazi pakhat pakhat na nawn tling cang te. Tawi tein ka chim la ka ti lemang le. Nan mui kan hmuh hna la ka ka thaw chin lengmang. Amak tuk. Tuzan hna cu tawi tein ka chim la ka ti le tu pakhat sa ko la hi. Asilo keimah pi lawng dak ka ka thong ha. A ngai tu hna zei dak nan lo ha. Kha Peter kuat khatnak a ngan panga a hme 18. A sorry a hme pariat sa ko ṭhan a ka ṭialmi utu ka palh. Ral fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awk kawl awk ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak ah khan fek tein um law amah cu rak do u, zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei i nan unau a simi hna kha cu bantuk temnak cu an ing ve ti kha nan hngal. Ralring tein um u, fimkhur tein um u. Zei ruangah nan ralpa Satan cu nanmah seh awkah hrawh awkah chiandeih nih sa a bawh bantukin an bawh ko hna hi a ti. Cucaah cun Kawl nih zei an ti ti cun cu ṭin ka kuai hmuh an ti. Hlan kan tein i ka kuai ding. Kan nih zumtu tampi cu kan i thlahdah tuk cu ta. Kan i ralring lo cu ta. Cucaah cun Pathian rian ṭuan lebang cu ralring taktak in um hau. Hika ka fale hna Pathian rian nan ṭuan te lai. Cun atu ah pastor te Khrihfa upa tampi nan um. Cun keimah bantukin speaker nan ṭuan lo zongah nannih vialte hi Pathian sunparnak a langhtertu dih ding nan si. Tlangbawi dih kan si. Hallelujah. Kannih hi a chim ah kan fial. Nang zei in thlacamnak in thawhbur in a phunphun in ka chim duhmi cu kan dihlak in Jesuh Khrih lamkal kan tu kan si dih. Abraham nih Billy Graham nih a timi cu minung hi Satan nih a kan hrawhnak kan tluknak hi phun thum a si ti. Minung tampi Pathian rian ṭuan hi a pakhatnak ah tangka Bawipa rian kan ṭuan le zeidah si tangka duhsa teten kan van nei kan van nei le a donghnak ah cun cu Jesuh Khrih salpa cu aho ah dah ai can ti cun tangka salpa ah ai cang. Tangka salpa ai cang. Cun a pahnihnak ah keimah tinak phorhlawtnak Pathian nih a van kan hman i khuachia khuavang hna kan van ṭhawl thla kan campiak tik hna mizaw an dam nau te hna an nei cancer te hna kezang te hna an dam keimah tinak midang evangelist le pastor te zei re ti lonak i cuanak keimah tinak nih hin Satan nih a kan hrawh ti cun nungak tlangval caah nungak atu ah minung tampi nu ah an tlu mirang zong an tlu mirang pawl nu i an tluk ning khi khuaruahhar si Laimi zong nu tampi ah kan tlu cucaah cun Kan tluk hlan ah zeidah kan tuah lai ti si tangka kan tluk hlan ah, phorhlawt ruamkainak kan tluk hlan ah, nu kan tluk hlan ah Pathian sinah thla kan cam lai i ralring tein kan um lai. Cu tikah cun Bawipa nih a kan bawmh ko lai. Hallelujah. Kha a pakhatnak ah ralring tein kan um lai, fimkhur tein kan um lai. A pahnihnak ah hrial kan i zuam lai. Joseph nih khan Potiphar nih a angki tiang a dawh ko nain mathu rawh bu ti lo kha. Sa ko cang seh mathu rawh bu a chuak paoh va chuak cang sah ti lo. Zeidah tuah? A angki tiang a tlek di a zam tak kha. Van ka zul tuah kawl holh cawng pa tuah hna usih mathu rawh bu. A ti lo kha. A zam tak kha. A fawi lo aw. Angki bak i van dawh a fawi lo cu. Angki thlen hai a fawimi si lo cu. Zei bantuk angki dek ai hruk hnga? Angki tiang a tlehmi cu a mak tuk cang tinak si cu. A zam tak. Zeidah si? Thong ah a tla rih, sual a puh hoih rih. Sihmanhsehlaw ralring tein um i dingfel te ummi Joseph cu sal a si ko nain Egypt ram ah Prime Minister a sang bik ah Bawipa nih a chiah ko. Ka fale hna, hika ram ah hin Joseph bantukin ralring tein nan um i dingfel te nan um ahcun hi nanmah ṭhirual te hi dawh kan miphun kan ram caah cawisangtu nu le pa cawmtu nan si te lai cu. Malaysia um le um lo zeihmah ai san lo. Joseph kha Israel ah um ṭung lo. Sal ah pei a um kha. Nang cu sal na si rih ṭung lo. David kha khoika dah a um? Tu pei a cong kha ramtang ah. Asanain Bawipa ai bochanmi, Bawipa a ṭihmi, dingfel te a ummi cu zeitindah ti atu tan ah hin voi hnih voi thum ka chim cang hi. David nangmah cu phong lak le ram lak ah tu na congnak in kan phawi kan thim i Israel siangpahrang ah kan chiah. Joseph nangmah cu Egypt ah sal na tang ko nain thong zong na tla ko nain mi nih fir an in puh sual an in puh ruangah sihmanhsehlaw dingfel te na um ralring te na um keimah na ka bochan caah Egypt ram ah a sang bikmi prime minister kan chiah. Salpa cu pei Egypt an hei i uah tuk ning, Israel miphun zei ah an rel lo tuk ning, cu salpa zeihmanh an rel lomi Hebrew pa nih cun pei Egypt ram vialte a uk dih cu amah cungah Pharaoh pakhat lawnglawng a um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka fale hna, atu zan ah hin kei cu Malaysia a ummi ka si le kei cu US ah ka um lo le Europe ah ka um ve lo le Australia ah siang ka kai ve lo le tiah nan lungdong hlah u. Nan lung a dongh ding u tu cu Pathian nawl na ngaih lo ruangah na lungdong seh. Dinfelnak na tuah lo ruangah na lungdong seh. Dingfel te a um i Pathian ai bochan i a umkalnak poah zeidang nakin pakhatnak ah Pathian a theimi hna cu ramlak le phonglak hmanh a cawi hna i sal an tannak hmanh in an sal tannak hmun ah a ngan bikmi uktu ah Bawipa nih a chiah ko hna. Bawipa nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Cucaah cun tuzan cu thazaang pek kan duh hna. Minung pa zeizat dah video a ṭhalo a zohmi nan um? Pa zeizat dah kuak a zumi nan um? Pa zeizat dah zu a dingmi nan um? Hika ah university ṭhaṭha na kai khawh lo zongah a poi lo. Na kai khawh si le a ṭha chinchin. A poi bikmi cu Pathian nawl na ngai sual lai lo ti ka phang tuk. David Unis David University a kai ti nan hmu maw Bible ah? Joseph teh nan hmu maw? Hmu hlah ee. Cucu pa cu pei Bawipa nih a cawi ko hna cu. Kha ka fale nu pawl Bawipa nawl ngaih kha i thiam ko hna usih. Hallelujah! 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 Atu tan ah hin ka fale pawl hi thazaang tampi pek kan duh hna. Nan nu maw na ka nu zong ka chimh lai i nanmah ca special in thazaang na pek hna la ka ti hna la. Atu ah hin nan lung a dong sual la ti ka phang tuk. Kan ram boruak a ṭhat lo ruangah Min Aung Hlaing le a ralkap ruangah university tangkua tanghra a kai ding, college a kai ding, tang 14 tang 15 a kai ding. Hika ka fale tete hna thluak a ṭha tukmi, cathiam tukmi, doctor, sibawi, engineer, sihni a ṭuan ding lawng te hika hmun nan van phak tikah hin nan lung a dong lai i nan ruahnak ruahchannak nan ngei ti lai lo ti ka phang tuk. Asinain Bible nih zeitindah kan ti? Salm 34 van kau ta tuan hau si. Salm 34 relnak 17 van ka zul to ka fale paohpaoh kha. Midik mi nih cun Bawipa kha an au i an bia kha a ngaihpiak hna. Miding mi nih cun Joseph bantukin, David bantukin miding mi nih cun Bawipa kha an au i an bia kha a ngaihpiak hna. Te van ka zul ṭhan u. Lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna. Nihin ah Pathian ai bochan i miding mifel na si ahcun na lung a dongh cang zongah, Malaysia ruahchannak na ngeih ti lo zongah Bawipa nih an khamh lai i Bawipa nih an umpi lai i na ca a ṭha bik Bawipa nih an sersiam piak ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun kannih cu zei dangdang kha ruat hlah usih. Hawi zong va hngar hlah usih. Zuet ummi zong hngar hna hlah. Hika Malaysia i university ṭhaṭha zong hngar hna hlah. Tuzan thok in zeitindah Bawipa he kan i pehtlaih khawh lai? Zeitindah rawl kulh khawh lai? Zeitindah thla ka cam khawh lai? Oh, Malaysia kum chungah hin Bible voi zeizat dah ka chuah khawh lai? Hallelujah. Rawl voi zeizat dah kulh khawh lai? Nan hmaika a dirmi pa zong hi Malaysia ah inn kai hlan le dawhawh a zarh in rawl kulh ve cu. Hi Malaysia ka rak ratnak dingah Rengkun ah a zarh in dawhawh Bawipa hmai ka kawl le rawl kulh cu. Hi thawngṭha ka chimnak ah a thla thla in dawhawh rawl kulh cu. Ka rat lai ah Mengkute tlang ah Sama Mengkute tlang ah ni 21 hi ca hin dawhawh Bawipa nawl ka zulh khawhnak kha rawl kulh cu. Kum 20 ka si in a zarh zarh in rawl kulh cang. Ngakṭah pa kum hra ka si tiang bawngbi chung nawh hmanh a ngei lomi, phanat zong a ngei lomi, caw ek ruhnak ah December thla khuasik lak ah phanat lo in caw ek a rutmi pa, feheu hliang lak ah caw a khalmi pa, ṭio kap tipi kap pa hmanh a tham a hmu bal lomi nuhmei fa Bawipa nih a ka cawisan le leidip lak in a ka cawi le atu ahcun vawleicung Laimi an umnak vialte ah, Laimi um lonak Africa ram te hna, Israel ram te hna ah keimah tangka pia khat tel loin Bawipa nih a ka kalter dih. Hallelujah. Hallelujah. Ziah ka fale hna ngakṭah pa hmanh cuti an ka cawisan cu ziah nangmah teh Bawipa nih an cawisang lai lo maw? Cawisang tuk hnga Dingfel tein um ko. Hallelujah. Thaizing cun Bible rel le rawl i thok tak hna usih. Nai kha Mengkute tlang ah ka va kai i Mengku hi ka fa bantuk in ka ruahmi si. CCCM ah ka va pumhpi. Hika hi nikhat ni camp kan kal hlan kha caan kan nei. Hika ka fa sui sui he kan va kal i CCCM biakinn ah khin an pulpit ah khin thlakhat chung bak ki ti thla ka cam ti. Kei cu ka ning zong ṭi la dah ka ti. Ka nolh ṭhan la aw. Amah bak nih a chimmi CCCM biakinn ah khin atu i si lomi a dang te an rak nei rua. Thlakhat chung bak hi pulpit ah hin thla ka cam ti cu ki ti cu ngakchia te Times Square ah ka ṭuan ti le ni 21 rian ṭuan pah in rawl kulh ti. US a phan le a tuah hmasa bik mi cu rian si lo. Rawl ulhnak a kawl. Ni 21 a ulh. Cun ni 40 a tui tlang thlacamnak khin. Ziah cu bantuk minung cungah cun Bawipa ai lawm hnga lo maw? A va naihnak kong khan chim bal hna maw? A va khi vel lian si. A pa he Pathian duh tuk, a nu zong Pathian duh tuk. Khi hlan khan a nu he ni 21 rawl an rak ulh bal cang. Vel lian Europe ah siang hna rak kai. Ni 21 rawl ulh mengku he an um hlan ah. Vel lian kha Bawipa nih bia a ruah. Khi ka fanu khi ka dawt tukmi a si le nangmah nih na va zoh la, nangmah nih na ṭhit lai ti. Savel an nih ca hei kuat. Cuticun Bawipa nih a ka ti ti. Mengku kha nih a pi chim le thlan cem le Bawipa nih a sa ko ti. Vel lian a pum rua ṭhat ning le ai dawh ning le thlakhat ah dahawh dollar 3000 1500 a lah kha si cu. Nan duh ve maw? Bawipa nawl a zul i Bawipa nawl a ngaimi cu buaibai hau lo. Salm 127 ah Bawipa ai bochan i Bawipa nawl a ngaimi cu an i hngilh kar ah an herhmi vialte a pek dih. Mengku thu hluahmah ai hngilh lio ah Vel Lian sinah Bawipa nih a va king le mikhi ka fanu ka dawt tukmi na ṭhit la ti ko su ta. Hallelujah! Hallelujah! Nan hmaika a dirmi pa hna hi zarhkhat rawl kul le pei thu hluahmah i kai hngilh lio ah Monica nu kha khe ka dawt tukmi ka fa a um le Malaysia va kal a ti le a rat ko cu a ra le ka thur colh ko cu nan kut beng tuai. Ka dih ko cang la. Atu cu ka donghnak sa ve cang caw. Ka donghnak sa cang tu zan hi mu kei cu. Mathai a ngan 26 a hme 41 ah Jesuh Khrih nih timi hna cu tukforhnak nan in lonak dingah thla nan cam lai ti. Hallelujah. Tukforhnak chung i nan luh lonak dingah a zungzal in thla nan cam lai ti. Kha ka bia ka van fun cang lai. Korin kuat khatnak a ngan 10 a hme 13 tein. Korin kuat khatnak a ngan 10 a hme 11 in 13 tiang ka van rel lai i kan dihter cang hna lai. Korin kuat khatnak a ngan 10 a hme 11 in 13. Hi vialte an cung i a tlungmi hi midang nih sako midang midang nih an i zohchunh awk caah a si i kan ral kan i ralrin ding caah ṭial an si. Zeicahtiah kannih nih kan caah kannih kan caan hi donghnak a phan dengmaknak caan a si. A hme 13 khan tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi a si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. Hallelujah. Atu i nan cung a tlungmi vialte hi nangmah sin lawng a tlungmi si lo. Midang vialte zong nih an rak in tawnmi an cungah a tlungmi si ko. Bawipa nih cun nan in khawh lo tiang in hneksaknak le tukforhnak nan cungah a tlunter lai lo. Satan zong nih zeitluk i tukforhnak a rat ko zongah Bawipa nih a sin i thlacammi cu an bawmh ko hna lai. Bawipa nih in khawhnak le tei khawhnak an pek ko hna lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei bantuk tukforhnak hneksaknak a rak rat zongah Pathian sinah Thiang Thlarau kan bawmh ahcun cu vialte cu kan tei lai. Kan tei tik ahcun thangṭhatnak le Bawipa sunparnak kan i hrawm ve lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen. Kha cuti si ahcun pahra le cheu si i kan dihlak hla fungkhat in kan sa hna lai i kan pastor pa thluachuah peknak in kan dihter te hna lai. Thaizing lei ah khin thlacam piaknak cu kan i tuah te hna lai. Hla fungkhat in van thim u law. 322 Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih. Bawi Jesuh ka thlarau Nangmah chung te ah chung lawng te ah saupi ka kawl lungdaihnak kha tu lawng ah ka hmu. Lungdaihnak kha atu lawng ah ka hmu. Mi lungduhnak tlinter ciami Adam hohmanh um lo. Tunung dawsung salawmnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lungdai lawmnak lawng ka kawl tawn Pathian kha ruat lo i. Lawmnak lawng ka kawl tawn Pathian kha ruat lo i. Ka khamh Bawi kha ka hlawt lio ah dawtnak in a ka tlaih. Bawi kha ka hlawt lio ah dawtnak in a ka tlaih. Mi lungduhnak tlinter ciami Adam hohmanh um lo. Tunung dawsung zalongnak kha nangmah thawngin ka hmu. Vawlei siṭhat lungdaihnak kha ka duh ka kawl lengmang. Siṭhat lungdaihnak kha ka duh ka kawl lengmang. Ka hmu cang tiah ka ruah tikah an nih an lo dih cang. Cang tiah ka ruah tikah an nih an lo dih cang. Mi lungduhnak tlinter ciami Adam hohmanh um lo. Lunung dawsung zalongnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lawmhnak a lo caah ka ṭap. Lawmhnak a lo caah ka Nangmah ṭap. kha kan ruat lo. Nangmah kha kan ruat lo. Khi tikah ka mit na auter na sunparnak ka hmu. Ka mit na auter na sunparnak ka hmu. Mi lungduhnak tlinter ciami Adam hohmanh um lo. Lunung dawsung zalongnak kha nangmah thawngin ka hmu. Tuzan caan ah a biaknak ah amah thangṭhat in a bia ai khawmmi Pathian fapa kan dihlak cungah hin a dong lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, a Thiang Thlarau lamhruainak cu tu zungzal dong ti lo hmun caam cing ko seh. Amen. Thluachuah pe dih hna seh.